iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagatibasbasol mi, ispala na kam tapoy sa dinfierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti kaasin. Ti may kadwa na ladingit ti misteryo ti panakasapsaplit na po Jesus asirarakad ti ngunmun asingit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito dagakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanemit patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Isala ka nakamket amin adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin na babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin na babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae. Nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakasida kami ama nagbasol. Ita, kenton oras ti patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas ng tumetag na nayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin na kararwas sa dilangit, nang naroon at makasapol unay ikaasim. Ti may katlo analadingit nga misteryo, mabalangatan na Jesus kadagiti naturumamis asisiit. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matumpal kumatnakem mo, ito'y dagakas sa dilangit. Itdem kada kam ti aldaw, ito iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka kita amin na babay. Na yung kasatan met ti bungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol.
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangronat makasapol o na iti kaasim. Ti may kapat anala di ita misteryoso ti panagbaklay na apoy susingkat dagsan a krus nga agturong ti bantay Kalbaryo. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kadakami tinakamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka nakamket amin adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras se papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos kakaasida kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga nati Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga nati Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi po nga naikas-tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimaken maudi na ladingit na misteryosi tinadawel, apan nakailan sa akin ipapatay na po Jesus, iti kayo a krus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko mga tinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakan mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, iti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol,
itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babay. Nen kasatan na tibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos, tadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babay. Nen kasatan, matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangunat makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit kinanamami, salve si katikaragan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva, agpakpakasi kang ka, sumasanek, ngagsangsangit, diti daga pagluluan. Ala ko makatalit mi, talya mo kat kalambay tamatam ama ng asi, kat inton malpas dati magtalaw, ipakitang to kadakam na Jesus, abindito abong ati tiyan mo, umanangasi, umanakem, samit Virgen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami, kadagidin karkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbog tong anak mo. Ingunudan na kami kayo ditigun ko na tagnanayon, apan na kaisalakan. Ipay mo kadwa po, tababayan ti panang panpanunot ni, kadagiti misteryot na San Juan Una Rosario, na po Virgen Santa Maria, tuladan mi tilinaonda, ket magunod mi ting karida, gapumatlaing ken Kristo nga po mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
amin nasakit tinaken. Ni Jesus ti suruten tayamin amay maysa. Hintay amin ikanta. Ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakumakada kayo. Kakabsat iraman tayo ti special intention ni Erlinda Mayrina kastamot ti speedy recovery ni Erlinda Mayrina Wi. Iraman tayo mat dagiti kakabsat nga naayat nga tumultulong dito'y parokya. Sapay kumanta ti Diyos, ipari na naman ti ayat kadakwada. Tapno maikaritay ang makiranod iti dahito na santan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo, ida. Sikaan na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos agragsak kami ti pan nakaibilang mi nga anak mo. Iso nga impulang mo kada kami. Ipaayong mo kadita agrag o kami gapo ti panang pabarom kadagiti kararwami. Ket palagdaem ka ti pananginanamemi ti income to panagungar gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw, iti aramid dagiti apostoles. Rimaman dagiti tattao at tagi Filipos, abimusor kada Pablo ken Silas. Inuksuban dagiti agtuturay da Pablo ken Silas, ket pinasaplit da ida. Naibalod da kalbasan tinakaro apan nakasaplit da. Nabilin ti agbambantay ti pagbaludan, agwardyaan na ida analaing. Apaman anaawat na tibilin, impan na ida iti akin unag apaset ti pagbaludan, ket inipit na dagiti saksakadat iti kayo. Idi tumeng nga ti rabii, agkarkararagda Pablo ken Silas, ken agkankantada kadagiti himno apagdaydayaw iti Diyos. Agdengdengeg kadakwada dagiti daddu maabalod. Pagamuan, naging gined iti napigsa, ket nagunggun ti entero a fondasyon ti pagbaludan. Naglukat adagos dagiti amin aridaw, ket naikatikawar dagiti amin abalod. Nakariing ti agbambantay, idi makita na analukatan ti pagbaludan, impagarup na naglibasen dagiti balod. Iti kasta, inasot na ti kampilan na, ket papatayan na kuman ti bagina. Ngem impukaw ni Pablo, di muranggasan tabagim, adda kami amin ditoy. Nagpaala ti agbambantay iti silaw, sa simrek adagos iti enda, ket agtigtigerger iti buteng, anagrukbab iti sakaanan da Pablo ken Silas. Kalpasan na, inruar na ida. Apo, anya ti rumbeng aramidek tapno maisalakanak, sinaludsod na. Kinunada, mamati ka ken ni Apo Jesus, ket maisalakan kanto, sika ken ti familyam. Inlawlawag dati sa o ti Apo ken kuana, ken iti amin ng adda iti balay na. Iti daytamet lang oras iti rabii, nupay naladawen. Inala na ida, sana biniguan dagiti sugsugat da, ket dagos anabunyagan da iti asa nga familyaan. Inyawid na da Pablo ken Silas, sana pinakan ida. Nagraguda asa nga familyaan,
Agsipud tamamatidan iti Diyos. Ti sao ti Apo. Isalakan nak babaen ti panakabalin mo o Apo. Agyamanak ken ka o Apo iti amin a pusok. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti di Diyosen. Agrukbabak iti sangwanan ti templom ket agdaydayawak iti nagan mo. Gapu iti kinamagayat mo ken kinapudnom, ta impakitam tinaturay anagan mo kadagiti bilin mo. Inpangagnak idi imawagak ken ka, pinapigsanak ti bileg mo. Isalanakan babaen ti panakabalin mo o Apo, aramidem amin ngayong karim ang maipaay kanyak. Agnanayon ti dagbalbaliw ayat mo, ilipas mo ti inrugim nga aramid. Agdaken ka dagiti sawa makaited ti agnanayo na biya. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa makaited ti agnanayo na biya. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, itatain nakon iti nangibaon kanyak, awan kada kayo ti agsaludsod no sadino ti papanak, ket itatain bagakon kada kayo agladingit kayo, ngem ibagak ti pudno kada kayo. Pagimbagan nyo metlaeng no pumanawak, tapno tanudyak pumanaw, dinto umay kada kayo ti mamagbaga. Ngem no pumanawak, ibaon konto kada kayo, ket inton umay, babalawen nanto ti biddot dagiti tattao maipapan iti basol, ti kinapudno, ken ti panangukom ti lubong. Nagbiddot da maipapan iti basol, agsipod ta saan da mamati kanyak, nagbiddot da maipapan ti kinapudno, agsipod ta mapanak ken ama, ket didak to makitan. Nagbiddot da maipapan ti panangukom, agsipod ta naukumen ti agturay, daytoy alubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kitain nyo daytoy ka. Umuna nga maibasa da Pablo ken ni Silas. Gaputa nagramaram ti tattao ti Pilipos, ti pannursuro da may papankin ni Apo Jesus, pinaibalod na ida. Pinaibalod da ida, nakaangklapay da gajay sakada, katirabiin niya inaramid da, o nangangag da giti balod, niya ti inaramid da, nagkarkararag, ken nagkankantada, iti pagdaydayaw iti Diyos. So ano saya atin tayo ti agkanta, kunana, singing is twice praying, kunana, agdubli de jay kararag tayo no agkanta tayo. So nga saya atin nyo nga makaturturog. So kung nakadagito'y duwa nga pigsaan nyo ti agkanta. Kanya narami din agkanta dan naggenggened. Kadiyay balod nga narsuod ti pundasyon. Nalukatan dagiti ruangan. Kaditi balod nga ay dijay gwardya kadagiti balod anya ti aramiden na ti amuda nakataray dagiti baloden kebasol na ano mapataray na ida. Patayon nan, doyo ko nan di bagina, kahaan ko na ni Pablo nga impok kaw at dakam amin dito. Handa nga naglibas. Idi nakita nan, tanang nagnamot nga nagkararag dagitoy. Idi nakita nan, sinaludson na niya ti aramidak.
Tapno maisalakan na mamati ka kin ni Jesus ko na ni Pablon. Nagpabunyagan. Kitaan nyo, anya ti aging ka na di pamilya na haanan nga iso ng gwardya, ison tinapan. Inagasan na sugat dan impabunyag na agraman di pamilya nan. Kitaan nyo ti kwa. Di ti kung kunana nga the power of prayer. Ti bilag ti kararag. Antay nga underestimated ti bilag ti kararag. No anya di na impapusuan nga ikararag tayo. Makikooperate tayo na anya ti kayat ni Apo Diyos awan dua-dua ipain na kada tayo. Nanya di jay tartarigagayan tayo, nanya di jay kayat tayo nga idawat kay ni Apo Diyos ipain na kada tayo. Iso di jay. Nang runaan ikanta tayo pa niya. Nagmayaton ikanta tayo pa. Ni manang imik ing kantanan sa adanto kumati balay kon o tatamararami din kita nyo matipig sa tikararag na nga binigat makawaya-waya the power of prayer hantay nga underestimated ti power ti bilag ti kararag so dahi ti ipaganit-gat na iti ibanghelyo tayo nagmayat anya ti kunana mapanakon kuna mapanakon kuna ni Apo Jesus ngam agladingit kayo ta pumanawak ngam agragsak kayto tahan mga makaumay ti mamagbaga kaya nga saon espiritu ti espirituhan mga bumabanuhan nga umuli ni Apo Jesus masaktan da ta pumanaw ngam masapol tapno bumaba ti espiritu iso ti mangpaspasanton iso ti madadtuyan nga ti espiritu mangbibiyag kanya tayon mangdengdengag nga mismo ti kararag tayo mangipangpangag kadagiti anak tayo. Iso nga just pray. Agkararaglata. Ulit-ulitan agkararaglata. Masapul ti nabilag kararag napingat nga kararag. Ta iso ti kasapulan tayo. Ti Dios han nga baybay-an dagiti kararag tayo. Biag mi hidatun mi tuy puspusu mi sikapu bagnos ken kamangi hidatun mi daytoy ayat mi kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pagay gloryaan tinagan na ken kastama ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na paragsaken na kam kumaapo babaan ti misteryo ti panagungar ni Kristo tapno ti diagresat apan ang paspasantom kada kami isumeten ti agbalin apoon ti agnanayon a kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayyo dagita puspuso yo
Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno na yamay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawam nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan di panang dadael mo kadagiti banbanag adaan. Binangon mo dagiti amin a naidasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami iti biyag anain kasigodan. Anan sata agragot ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa. Ti langit kan daga napnuda ti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod tay paay mo tay espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka tempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawatin mi Apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama ket lalwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat
ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamain mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad, da kada kayo, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng asa mapaimbag tontoy kararuan. Kumararag tayo. Apo dinggam kad dagiti dawdawat mi, tapno dahi tinasanton a sakripisyo, apan nakisinagot mi kan ka, iso ti poon ti pan nakaisalakan mi, ipaay na tapanulong mo kada kami iti daytoy abiyag, ket samayen na kami amairanod ti agnanayon a kinagasat gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.